KNCA chun bangpi sangpi protimaing hipi lapen rada sai klem bangpu moniram rong hanga tumpen jilang so hawara rada tumaphan kerap kapajera. Dhansari constituency upper dikrong min nalangalong APHLC atum cherok tok amai kangni. Khat-khati bongruna rong arat kiduk kisung mati kaching thurawar sai kidure aputha klam thi chipaklangpon. Aprangsi birta kilara do anuphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami o jangte rangpi non arju ikha birtang tonpe. Lumbajong MSC constituency ke parlo Disama Central Range Forest Wildlife Sanctuary mati marat longri angkang jilang so hawaralong aron repen kedua tumaphan kedam tang thang thang niphai kretroxiar ni Dipu Central Range Protection lapen Western Range borlang pheratum chelangsi Karbi lapen garwa khayatuma hemarit pen ke chenglok biri bithung along kachu e pona kowe aronganta chortikang etlong bangso along lahai ki dukdet araratum a hemarit ki pripi arajok ki duk thaka phan ki sung pen chichak pronglo lapen klimso maratum ki chu movie kang chirkelang et pen mekri meklang pen chichak ra pronglo lasi lahai ki sung ki boy araratum along an aning ke me radasai klembangpu moniram rong hang lapen KNCA klembangpi sangpi protima ing hipiatum adimalong an palidam si kerap pajerda Khay hi janang bong kisung ke boya hot kaching hon ka jinso ke do pen kerap kachito ki akenang sot pu mathasi jilang so hawara rada tumaphan mithang jongjunga khia dat masap soweta kerap pajir pon lu pusi rada cyclem bang phu moniram rong hangpen ningje pon so arada ke du kisung theklong si pu ilitumani lo KNCA General Secretary Protimang Hipi lapen nilitum bahini chingwai lo ilitum sitame jilang sora da kiduga kisungan pate bogdam nangji media long litum theklong bom lo sita adimak long amang itum humri damang pusini litum chingwai lasila soka chingwai pen sinilitum jo nilitum akhi do kali nilitum ta sita asawet pusita ladak rada kiduga kisung nilitum chini si mathasi jola sanga sapsove sita nilitum ladak rada phan nangethon lasila so nangethon long apo sita me nilitum bithang mata nilining charong lo alang litum na chetong lo lapen aku alang litum lo soki sung phonang ne daji apolo sita phoder lo gajo lalo lasi nilitum tame kontraktor putakali thikadar putakali pu ni bang talata social organization kam si claim cholo nili bang ta nilita kheti si claim nilita farmer lasi nili kheti claim chot pulang te nilita ko ansi dojima oi phis tame ili munit po hisapen sumsi po hisapen si nilitum tak na humri glo lasi pini nalitum kaddo kabi media tum tanang chitonen pot ningarong lo kardom jilang so hawara radatum kiduk det atum saidi lasi jilang so hawara long dolong li pusitami kaprega dimalong thik pipon vek nang jibusi KNCA chun bangpi sangpi protimang hipi pen KEC atumaphan kachuning ripon aradatum akisung alam ilitum penangan lahai social media lapen penangan news long keklang ke theklong pen sini litum sitame pu ik moniram rong hang lapen nili tum chingwai si dakan adi maklong an humri dam nang pura nili tum sitame dak bang lo lapen dak bang penabang ke ahok litum kisung bang theklong vek lo hem marit bang ke penangan hem abang dak pan ahok lap lo lapen alang litum ningka ningkoi thong kepen kachuti ki ason amung an aku we ajang phong alo the pen chenglok penang an afosol stame dak bangke chorpi lap wan pi lap lason si theklong lo lasi ke theklong pen stame alang litum han kajin so bangke mane ilitum ilam the pen bangke mane pali damun e lason an angdeng si dolo lapen non amat arwe jang je detlang puchor lo jo arwe jong si jang pulotang te penang an akisung akang sam pen si dunang po non ame hem tibina velo putartar si do prong prang usumar sapsavet kidua hem tamiduo silahai akajin so meme laso pensini litum sa medak asap sovet sa me ni litum ditu jakong litum ta jakong abe si asap sovet sa me sining alang litum phan laso pene son bak akira pe kenang sot la hopu matha pensin litum sang si masap vet sa me van lo asi alang litum ansa me la asap sovet sa me alang litum angbong adon kan mas ta me asap sap asironang pesin litum dak asap vet ta me van pilo
lapen pinila sona kisung ke ilitum dak methang adim ke lahaya kisung mangke chitong te nang je porlo he kapre aron thama hot ka chitong hala kapre ka lamlo stame nona bangke ka chipasung che nam po son mat lo la siladak jong si evekson ji pulutang te alang litum stame alang litum han kapre alternative adim thik pinang je porlo dake donang ne lo wildlife siladak ke area kapuri si along kapre si alang litum han ami thik pinang je porlo kedam tampor tamili tum theglong judicial court along le pamen pen hadak rong pangthira long tame penangan arat pan bangke hala dakta hemarit lap lo anam kardo madim anta me phalang nupi lap la son se dulo si hala sopor tamini litum ningje dun je prabjin pen alang litum han along ka pregadim thik pinangji usi nona bang alang litum lapola ben setel lo he la siladak jilang suara tum si tame la hen lo je alang litum jok si dak dolong le lo pu jok si authority tum pening je pulutang te along ka pregadim thik pinang po ako along ka pregadim thik pi thek theti ka bang ke alang litum ke nona mat ke dak si donang kok po athe forest dweller e ka teng pen lelang dam samela dak bangke inglonga rada so to mangke indigenous a tribe atuma bangke forest along ke dolong sitame alang litum arondo la so teng bulutang te alternative adim thik thek theti ka bangke dak se alang litum bangke nono mat ke pusi do frong lo se alang litum han lahai ka dok we kang hon kang jinso ke dopen dak authority atum stame alang litum han a livelihood ke reng jia phan la pen konar ma permanent settlement jia phan stame la bangke prabjin pen mathaponang ji la pen ladak arab jilang sorat phan tamini lichining ri kang tung la hen lo janang litum stame ladak Karbiang Long Autonomous Council a chief executive member la pen forest department IEM atum phan alang litum along dampe nang litum stame pinpura lo chupi dampen kupia bidi se alang litum nang thanun jima hala su sitame lang litum isa por bangke chipinang kokpo la pensi litum theglong po dak nang litum kaya teng dolong ji pusitame ba along apreng na litum manang thik pipo pusitame la si ajara kam leklem pusame litum ba kachari atum pusitame methang arat phan ke pasung pen kachari pa bangke alang litum stame ko son akachari lo la tame charju me la si sarkar e ko mar phan lo rara farman la si rada phan ke pasung pen a sarkar kachari pulotang te lake a sarkar ta lake rada sarkar pu abang na pu nodak po he la hai lo alama bangke la si ko anma la so rada tum han la so kisung pen pa jogji hala so farmana bangsi authority tum stame mathapona po posi dilihin pen bang stame chuning riponing tu Bangso along rada cyclem bang phu moniram rong hang lapen KNCA chun bang pi sangpi protima inghipi atum aning ke mepen jilang so hawaradat atuma phan kerap kapajer dam thega pot jilang so hawaradat atum pen kachuru pajer pon so araratum kisung kelaku forest tum nang chinek kisung kela kachini alang li karbi nim so jing thora song by do alang li tum dak alang li akerap netum sarbang thom dum phana kerap alang li ning kituk alang li ning ke oil la yo ka chope klang pan jok la dagara tum phan sang lin wasita pe chonang pose alang li ma thalo la ben bang so alang li ke bana asang reson pati ta la hai lo la sine tum phan la song thaksi me thanga khai ka chini atom phanil tum ta ningsing dok par piglo la pe ning chororo la sinili ka program ni jelo alangli tum se tame ko puthar kan ye ji dolang mene neli pen kala 5 se choro inton charla Karbiang Long along Ratchari Kangtang Tring Polote BJP lapen opposition Ratchari Polote APHLC je ai kathar ke Japon henlo lapen APHLC aratatum non ke wangji MLA kilika long ke ongdung abut pen kachepahai dun thek je phan cyclem pon bomlo Lasong si there ni phai hiniar ni dhansari MEC constituency ke parlo apar di grong min nalang along APHLC atum cherok tokamai ingipo APHLC long live Jagatha long live Jagatha long live no autonomous state no rest no autonomous state no rest thank you dhansari APHLC mai sampan pipin ajapin pamai along APHLC deputy Rajesh Kisu lamja sa Karbiang Long along in Long Aswang in Karbiang
ধনসুরি constituency arlo men nala o arong ladak ke kyongdung ke adivasi akhe tum sidulo latum pen alam kelong la phelo latum ke bang mi galilo latum ningkan troksikep aprang men latum dak sudu sel tum nang thanno lasi ladak atum jase meta kisum mangke thetan khayang lo ladak asona kisum alam lo tum nang thanno lo lasi nilitum APHLC a party pen ladak ke bang inang ko bang lehlo alang litum RGD include pen kamatha nilitum adivasi khay tumta sung piglo posi la bang so ki jok je phat nilitum ta APHL se party along wang pen nilitum bang so nitum dak donsuri arlo ke do adivasi tum bang so kisung men jok ji pusilang tum batha pen si pin dak ni tum hanang phalo la sikyong dong alang ni tum nang chi chak dum bang hello kibang jilang election la pen pini pen gelang ni tum nilitum APHL se party long nang tum thipu pusilang tum lam chak nang chi pidun জিয়াই কথা নেতৃত্বত আমি ভালকে কাম কৰি যাম আহিব দিয়ক Assam arlo Mudi banglo lapen Mukesh Ambani Thetan lapen India long ke plang nai bang phuwang si nang chakang lo dak Karbiang long arlo ba Assam lo nhok da thai ga belo Karbiang long arlo sing yok podak Thetan a project dei hi po Karbiang long arlo lasi la bangso a project kideng ji ke lage longli pana thake galilo lage long Karbiang long along lisian po lasi Karbiang long along liong si en bom lang pulote kivilo lasi la buana long liap dang the no la bangso Mukesh Ambani phan chupi dong manglang tum claim bune hala bangge mo porsi than po mo porsi chini dun po mo fis tame nili to ladak bangge kroidun dil longli ge non solar project 18000 bighas pier lo non national taxi central government of han asitina skimi pi penyong si longle packet pote Karbi arada tu inglong so rat puna lo du po longle che packet pote non central range forest anikan wang da latung longle la sonsi parpon bo longli chirai bo lasi forest lo pule jo ka dulongli Karbi punon ajada khai punon dulongli lo ason je plang lo nang de longli pi bom lang bote kona lo du po lasi ajada a company ajat le nang claim ji buta kroi tek thelo ni tunga songban bage na lo media long eklang bahira menit Mukesh Ambani Pulaso menit pan Karbiang long lapen di mahaso pen longle PG pusi angdak pon Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma lasi dake longle bang ke pithek thelo athe 6 schedule area pinak pen along le bang ta dak bang ke kom hek Karbiang long along le ke ase asa ver along le si bahira menit phan long le ke pegi pu bang ni tu bang chedon thek thelo athe dak lahai mane side effect ado lahai bostu lahai plan kori bolote ladak kheti pati ta heno dak ta la bengke kuwe narikol ta athe weda ta hai ba kapre kheti hormuta athe meme deta hai la bengke ladak a plan jitu bonai pasita ladak local atum bangke kam bang long dilo ene si bonai nak lage ha Bihar UP West Bengal nalpensi asa korita banghan si pilabri chipilabri dake pion sukidar anda long de kelong ji kali bangke laso charaide lopote bangke boundary wall si chebonai thi di boundary chebonai thi pote tumke kilu na jito rogi sakuri kelong bangke hello bengi lapen
dak kalbiarat lasi la strongly pe oppose lo la banke kitya tani tumbangke chedon thelo ba longle bang pithek thelo karbiang long benki dak 18,000 bigha longle jongsi solar project fan pidet pulete anke dak borjan constituency arat ke naloge dobo akola solar project ke side effect hepik lagi mopen nili thanlo dak kheti bati ta ajat ta hinolo lagi lasi rat atumta ladak pen rong sor phal tharle atpo akel atunge longle ave ke naloge dampo Bihar West Bengal longle chang dam te longima karbiara tum kelongi kali ereng tak soji lasi aprang penali tumke opos bamlo lasi laso lahai longle ke chojor la BJP sarkar tum la bangke ington nang po pusini tum pardak pen pachini lo Borjan MEC constituency ke parlu khat-khati bongruna rong nothong terona rong lapen rong khelana rat development aputhak kelongdun kaduri kiduk kisung kachetong dun aputhak ningaklong alam thi chepaklang pon lasong si kiliga prang vote kerega mayelong kaningje pon atengki kilik nang pahai detloti kaching thora warsai towar pen keching lok kapre ga warsai sitami nang pipon pupu chechak tekangpo hai detloti lamchak chepapling plede da songsi nang man det pusi alang litumpen ningje pon anparta barla bechinga porloti towar misen ka viajok kisugi un e lugcharia osomar lapen kadu kavita langbung lang perwok pensi aning kanwangta lapusonsi papar nang rintilo pusi alang litumpen chethan ponthu adun thu khatkhati bongruna rong laki NH 39 ling road 3 kilometers an sidu anparta la swatowar akenang sot nai mati lifeline pusi chethan pon bonda pinyar nianta sorkar pen thangna da step kedeng pon kavidet ki ningduk piklo pusi chethan pon rinti Bokojan pen Rajib Son Rongpi Karbilong BJP government mate non kidobom council kidobom team Karbiang long bukachi putum development puke adejang ak sida development pu asin theglong le pin lang chimia lo thekta lasi nili kipukang tung mangke lalo jong si nangli tum development jong si ki claim ji sarkar pulote nangli tum kelang pacetang la pen ke atok anu sitame kelang pacitangi phan sinili isi kepacini dun kangtung lapen kedamtang batai ko anne MSC election sidame inuda MSC ke hai deji phan bangke borjan homosti ke border bel henlo deciding factor pusinili pudam apen anuda MSC nangke hai sta border ajeng bensi ke hai lage nili guarantee along stame ninje dakji IMSC phana theglong le kona tong gi do kokne laso la puson sinang chiman de titi lasi khotkhoti arat pe nang an arada tumbang ke non la bangso towar kahin nu joini pen aning ki thi aning ki pung la puson ta me nil tum thek ponlong la pen la bongrung rong I rong la so towar la puchot kali ha ASDC din pen aprang ahut pen ta towar non puani ta sarkar hin pen towar long le pin la pusona rong ang selang rong khelan punon nothong rong punon jotok bi punon apen la bongrung rong lo la karbia rong pangjok bong pen na bahire ge towar kimi danil tum theglong ake hai MLA Dr. Numol Mumin ta towar nang selam lo gotom busti pen nang chenglo nilitum ta apor si hutbang ke kachong hong dun ining jipa the olo towar long dun po bon pu amat arling arong nang leji dok amat beng pet kopia development lo lage la sinili tim Karbiang long phan karju kang tung bang ke lalo ke plek a development ma ke pacitang ya development ma oh lage nilihin pen si question lo an bang ke ningkan trok polo po la so towar ka chileng nil tum inghan player work kisak nang pen kacileng nang kiduk kisung pen posi ining jangje dung hisap ta dolo Pinya birta lansi kang ton lo kardom